me llamo Mía y bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a hacer 24 horas haciendo todo rosa. Mis moños son de color rosa, mi vestido es de color rosa y mi cara es de color rosa por mi lápiz labial y mis ojos. Comencemos con este video. Para comenzar el video vamos a comprar cosas rosas para comer. Y recuerden siempre traer su cubrebocas y el mío también es el rosa. Ahora sí, acompáñenme. Vamos a empezar por la pasta de dientes que es la Barbie. Miren, aquí está Barbie. Amiguitos, es más difícil que pensamos. Hemos encontrado estas cosas nada más. Estas cosas. Algunos centímetros más tarde. Ya que regresamos a casa, amiguitos, vamos a hacer el desayuno, unos cupcakes rosas. No les voy a enseñar los ingredientes porque en el otro video, en el cumpleaños de mi papi, les enseñé paso a paso cómo se hace un cupcake. La única diferencia es que esta leche no es blanca. Esta leche es a sabor fresa para que los cupcakes sean rosas. Y así es la leche. Vamos a prepararlos. Miren cómo quedó. Y huele. Qué rico huele. Mi mami ahorita me va a ayudar para hacerlos. Ahora que lo tenemos listos, lo vamos a decorar con miel rosa y chispitas rosas. Y huele delicioso. Y así es como quedaron en mi plato rosa. Ahora sí, a comernos con la leche de color rosa, a sabor fresa. Tres horas después. Ahora vamos a hacer un pini de color rosa. ¡Vengan! Como tengo un intruso, lo voy a tener que invitar a Copito, pero no me va a comer las cosas. ¿Por qué? Porque él come lechuga y zanahoria y no puede comer esto. Entonces, Copito, si hay lechuga en un platito para que coma conmigo. ¿Eso, Copito? Ahí. Copito acá atrás y luego acá se lo ven con las orejitas bien bonitas como un bebé. Ahora voy a tomar agua de color rosa. ¡Ay, Copito! Te voy a volver a subir. Ahí, ¿qué haces? ¿Ya vieron que tengo todo rosa? Tengo gelatina de fresa, tengo bombones que son de color rosa, galletas de color rosa, todo
aquí es de color rosa. No. Eso no. ¿Le tengo que dejar todas las veces ahí, Copito? Ay, este niño. Creo que voy a tener que quitar mis bombones porque alguien se los quiere robar. Bueno, amiguitos, ya que acabo de comer, nos vemos más al rato. Esta es la cara de un roba bombones. Muy chiquito. 3 horas después. Para terminar, para cenar es, van que por adentro es rosa, miren, no sé si alcanzan a ver, y avena de color rosa. Esto no es regularmente lo que como, yo como otras cosas, pero esto es por el 24 horas. No se olviden de comer frutas y verduras. Para terminar este día haciendo todo rosa, vamos a lavarme los dientes con mi pasta de color rosa que brilla, ya la vimos. Y con mi cepillo morado, porque el rosa se le acabó la pila. Este cepillo es como el semáforo, porque cuando está en verde, que no todavía me acabo de cepillar. Cuando está amarillo es cuando ya casi acabo de cepillar, y cuando está el rojo ya acabé de cepillar, pero cuando ya se quita el rojo. Vamos a abrir mi pasta en la arriba. A ver cómo le podemos abrir por aquí. Uy, ahí está. A ver, ¿qué es? ¡Wow! ¡Qué bonita pasta! ¡Miren! ¡Qué bonita! ¡Ay! ¡Qué bonita pasta! ¡Miren! A ver qué tiene adentro. Vamos a poner la cepilla y les voy a mostrar algo. Ahí está, con eso. Con este le voy a poner. Cierro, miren, hasta brilla. Le echo agüita, le cierro y me empiezo a cepillar. Bueno, amiguitos, esto ha sido todo por el video del día de hoy. Espero que les haya gustado. ¿Qué otro color quieren que haga yo? ¿O más colores? ¿O el arco iris? Espero que les haya gustado. Bye, suscríbanse y denle like. No se olviden de eso.